Pesalome ya borataro. Thapelo ya boikwatlhao mo pitlaganong e kgolo. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Pedisi. E opedisiwe ka kwadi ya dithapo. E na le kodu ya moporo. Morena se mpetse ka bogale jwa gago. Seng kwa tlhae o gaketse. Morena, intshwarele, gonne ke swabile. Morena, mphodise, gonne ke remegile marapo. Mowa wa me le ona o reregile thata, mme wena, morena, o tla nna go lele go le go kae. Boa morena, o pholose botshelo jwa me. O nthuse ka ntlha ya bopelotlhomogi jwa gago. Gonne mo losong ga o gopolwe. Ke mang yo o tla go lebogang kwa felong ga baswi? Ke lapile ka go fegelwa ga me. Ke edisa bolao jwa me bosigo bongwe le bongwe. Ke kolobisa phate ya me ka dikeledi tsa me. Leitlho la me le fifaditswe ke bohutsana. Le o neetse ka ntlha ya baganetsi botlhe ba me. Ntlogelang lona lotlhe badira tshiamololo, gonne morena o utlwile lentswe la selelo sa me. Morena o utlwile mekokotlelo ya me. Morena o amogela thapelo ya me. Baba ba me botlhe ba tla tlhajwa ke ditlhong. Ba tshoga thata. Ba tla boela kwa morago. Ba tlhajwa ke ditlhong ka tshoganyetso.